بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله, Шамаил Мугьаммадия лугьудай ктабдай, имам Тирмизидин, яни Мугьаммад пайгъамбардикай, عليه الصلاة والسلام, агакьнава чун Расулуллагьдин, صلى الله عليه وسلم, ахлакьдив. Ва Расулуллагь, صلى الله عليه وسلم-дин ахлакь виридалайни михьи, виридалайни чешне мисал яз ва виридалайни камил ахлакь я. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: وإنك لعلى خلق عظيم. Гьакъикъатда вун чӀехи ахлакь сагьиб я. Лугьудай тир Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Квекай виридалайни хийирлуди виридалайни хъсан ахлакь авайди я. Ва гьакӀни лугьудай тир: إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا. Квекай заз виридалайни пара кӀанзавайди виридалайни хъсан ахлакь авайди я. Ва гьакӀни вичи лугьудай тир: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Квекай виридалайни хийирлуди вичин хизандихъ галаз хийирлуди я, ва зун квекай виридалайни хийирлуди я жуван хизандихъ галаз, صلى الله عليه وسلم. Гьадисар Бухари, Тирмизи ва масабуру риваятнава. Ва гьакӀни гьадисда лугьузва Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام: وخالق الناس بخلق حسن. Инсанрихъ галаз хъсан ахлакьда хьухь. Яни гьабур вахъ галаз гьикӀ хьана кӀанзаватӀа ваз, жувни гьабурухъ галаз гьакӀа хьухь. Эгер куьрелди хабар кьуртӀа, хъсан ахлакь вуч я? Бязи алимри лагьайвал, Аллагь Тааладик иман гъун, адакай хъсан фикир авун, хъсан зенн авун ва кьилел кьадар-бела атайла сабур авун, Аллагь Тааладиз шукур авун ва рази хьун. Ва гьакӀни инсанрихъ галаз чина хъуьруьн жедай хъсанвал авун, инсанриз зиян-зарар гун тавун. Ва мусурмандин сад лагьай аламатар я хъсан ахлакь ава лагьай, ам вичин Раббидихъ галаз, яни тавгьид мягькем хьун, капӀ вахтунда авун Пайгъамбарди къалурайвал, عليه الصلاة والسلام, ва гьакӀни инсанрихъ галаз хъсан ахлакьда хьун. Гьелбетда, эвелни-эвел диде-буба, жуван хизан, жув жувахъ галаз адабар ва вири инсанрихъ галаз. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, и вад заруру шей хуьн патал чаз и гуьзел дин ракъурнавай. Ва амани дин, чанар, акьул, гъейрат, намус ва мал-девлет. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьудай: Аллагь Таалади зун ракъурнавайди я хъсан ахлакьар тамамар авун патал. Ва гьакӀни алимри лугьузва, кьуд гьадисда къене авайди лугьузва вири ахлакьар ва адабар. Ва абурни сад лагьайди Бухари, Муслима риваятнавай гьадис я Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Вуж Аллагь Тааладик ва эхиримжи йикъак иман гъанватӀа, я хийир рахурай, я кис хьурай. Кьвед лагьайди Тирмизидин гьадис я Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام: إن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Гьакъикъатда инсандин, исламдин гуьзелвиликай я вичиз талукь тушир гьар са шей терг авун, яргъал хьун. Пуд лагьай гьадисни Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, патав атана са сагьабади лагьана хьи, заз весият це. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьана хьи: لا تغضب. Къезебли, ажугълу жемир, яни нерви жемир. Сагьабиди пуд сефер текрарна хьи, я Расулуллагь, заз весият це. Пуд сеферни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, لا تغضب, яни нерви жемир лагьана. Гьадис Бухарида риваятнава. Кьуд лагьай гьадисни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьанва: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Куьне иман гъидай туш, та жуван стхадиз жуваз вуч пара кӀанзаватӀа, гьадазни гьам кӀан жедалди. Фикир це и кьуд гьадисдиз, алимри лагьайвал, адабар, ахлакьар вири гьа и кьуд гьадисдин къене авалда. Сад лагьай гьадисди, яни мецез фикир гун, вуч лугьузватӀа, вуч рахадатӀа фикир гун, анжах хийир аватӀа рахух лагьана, тахьайтӀа кис хьухь лагьанай. Яни хийир авачир шей раханаз хьуй, яни зиян я ваз. Кьвед лагьай чӀехи гьадисда вуч лагьанай? Ваз талукь тушир гьар са шей вуна тергзава. Гафар, амалар, япаз-ван къвезвай шейэр, вилериз аквазвай шейэр, кӀелун, рахан, вири, тӀуьн, хъун, ксун, вири гьадан къене ава. Яни ваз ахиратда хийир авачир шейэрикай яргъал я вун. Пуд лагьай гьадисди жуван нефсиниз фикир це лугьузва, беден нерви хьана, жув-жуван акъат тийидайвал. Гьелбетда, инсан нерви жезвай шей я, амма гьадисдин мана, яни гьадди часпардилай алатна гунагьдиз аватмир. Ва чел акъвазнаватӀа ацукь я, ацукьнаватӀа агалтӀ я, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم лагь, са чиниз яд ягъ, са къецик акъатиз, са гьавац, яни жув туькӀуьн хъийидайвал нерви хьайи арада, патав гвай мусурманди куьмекдай шей я, сабур я, тӀвад лагьана. Кьуд лагьай гьадисдини рикӀ саламат хьун къалурзава. Мусурманрихъ галаз хъсан хьун, абурухъ галаз гьасад тавун, пехилвал тавун, гьабур дакӀан тахьун, яни рикӀин гьар са мерездикай яргъал хьун, саламат хьун. Сад лагьай гьадис 343 лагьай гьадис я. Лугьузва Хариджата Зейд бин Сабитан гада я, вичин бубадин патав бязи инсанар атана лагьаналда: чаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдикай гьадисар лагь. Зейд бин Сабита лагьана: за квез вуч лугьун? Зун Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام къунши хьанвайди я, гьар сефер Жибраил малаикди цӀийи аятар вагьйдалди гъай вахтунда вичиз эвердай тир ва вичини аятар Къуръандин кхьидай тир. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم ахьтин инсан тир, чун дуьньядикай рахадайла, гьамни чахъ галаз дуьньядикай рахадай тир, ахиратдикай рахайла, гьамни ахиратдикай рахадай, тӀуьникай рахайла, гьамни тӀуьникай рахадай. Яни дуьньядикай лагьайла, и дуьнья фани дуьнья я, идал алдатмиш тахьун, и дуьньядик пара гилкӀин тавун, ахиратдиз гьазур хьун. Ахиратдикай лагьайла, яни женнетдикай, жегьеннемдикай, гунагьрикай яргъал хьун, Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьун, тӀаат авун. ТӀуьнрикай лагьайла, яни тӀуьнрин эдебар ва гьакӀа. Ва лугьузва Амр ибн ал-Ас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ахлакьдикай тир, гьатта виридалай пис инсан хьайитӀани, ихтилатдайла чин гьадак элкъуьрна, вичикай гагьат тийидайвал ийидай тир. Ва вичи галаз рахадайлани, яни Амр ибн ал-Аса галаз, вичик элкъвена, чина хъуьруьнваз рахадай, гьатта вичи фикирнавайвалда вич акьван пара кӀанзава, гьатта вичи фикирнавайвалда сагьабайрин арада вич виридалайни хийирлу инсан ятӀа лагьана. Вичи хабар кьуналда Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام, вичи хабар кьуналда رسول اللهдивай عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله, виридалай хъсанди зун я, Абу Бакр? Абу Бакр лагьана. Ахпа вичи лагьаналда: виридалай хъсан зун я, Умар? Умар лагьаналда. Ахпа мад хабар кьуналда: виридалай хъсан зун я, Усман лагьайла, Усман лагьана. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم гьикӀ аватӀа, гьакӀ лагьана. За адавай им хабар кьун тавунайтӀа хъсан тир. Яни гьадисда къалурзава хьи, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم ахлакь акьван гуьзел я хьи, нихъ галаз рахайтӀани, чина хъуьруьнавай тир ва ада фикирдай хьи, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام виридалай пара кӀанзавайди гьам хьиз. Яни Амр ибн ал-Ас лугьудай сагьабиди галаз акьван хъсан тир хьи, ам вирида галаз гьакӀ я, яни Амра фикирнава хьи, виридалай пара кӀанзавайди вич хьиз. Ва хабарни кьунва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام хьи, вун ваъ, сад лагьайди Абу Бакр я, ахпа Умар я, ахпа Усман я. Фикир гузвани, гьатта сагьабидини эвел Абу Бакр, ахпа Умар, ахпа Усман тӀвар кьунва, رضي الله عنهم أجمعين. Бухаридин гьадис я, Абдуллагь ибн Умара лугьузва хьи, Пайгъамбардин девирда عليه الصلاة والسلام чна виридалай хийирлу инсан Абу Бакр, ахпа Умар, ахпа Усман гьисабзавай тир лугьуда, رضي الله عنهم. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, вичи Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم 10 йисуз къуллугънавай инсан я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са чӀавузни вичиз уф лагьай туш. Са шей авурла, вучиз авуна лагьай туш. Са шей тавурла, вучиз авунач лагьай туш. Ва лугьузва: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا. Амма виридалай гуьзел ахлакь авай инсан тир صلى الله عليه وسلم. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гъил дуьньяда авай хъуьтуьл пекер, ипек ва шёлкдилайни хъуьтуьл тир. Ва за я миск, я маса этир Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин бедендин гьекьедикай къвезвай ни эдилай хъсан ни дуьньядал за гьисс авур туш. Яни Аллагьдин патай Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم бедендикай къвезвай гьекьедни вири дуьньяда авай этирдилайни хъсан тир. Гьадисдиз фикир гана, Анас ибн Малика رضي الله عنه 10 йисуз Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام вичин хушуналай къуллугънава. 10 йисавай аял тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фидайла 20 йисавай гада тир. Хатаяр хьун мумкин, амма Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са чӀавузни, са сеферни 10 йисан къене лагьанвач хьи, вуна и кӀвалах икӀ вучиз авунач, ва яки вучиз авуна, ва яки уф лагьанач лугьуда вичиз صلى الله عليه وسلم. Дуьньяда ихьтин гуьзел тербиячи авани? Авай туш. Чаз чизва, Аиша رضي الله عنها, муъминрин диде, Пайгъамбардихъ галаз صلى الله عليه وسلم кӀуьд йисуз яшамиш хьанвайди. Гьадавай хабар кьурла Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم ахлакьдикай, ада икӀ лагьана: вуна Къуръан кӀелзавайди я лагьана. Вун лагьайла, Пайгъамбардин ахлакь Къуръан тир лагьана. Яни Къуръанда вуч Аллагь Таалади эмир ганватӀа, вуч адаб, вуч ахлакь аватӀа, гьам я Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ахлакь. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин межлисда са сагьаби авай, бедендал ва яки пекерал хъипи леке алай. Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام хуш атанвач, вичи лагьанач адаз, къарагъдайла икӀ лагьана, адаз лагь лагьана, хъипи лекеяр алудра вичелай. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلمдин ахлакьдикай я хьи, чинал акъвазна лагьанач хьи, я флан кас икӀ я, акӀ я. Ва лекени зафарандин хъипи леке я, папарвай ягъиз жезвай шей я, ни винел акъатзавай туш, амма ранг винел акъатзава. Асгьабидал и лекеяр алаз хьайила Пайгъамбардиз хуш атун тавурла عليه الصلاة والسلام, маса сагьабидиз лагьана хьи, адаз лагь, лекеяр алудрай. Гьадисда Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гуьзел ахлакь къалурзава. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фагьиша гафар, амалар авай, яни ахлакьсуз, гьаясуз, адабсуз хесетар, гафар, амалар авай, ва гьакӀни базарал гьарайиз, ванар хкаждай инсан тушир. Писвилиз писвал ийидачир, гъил къачудай тир, афу ийидай тир. Яни исламда гьа авур писвилиз килигай гьа сад хьтин писвал хъийиз ихтияр аватӀани, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام афу ийидай тир, гъил къачудай тир. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. Ни гъил къачуна, афу авуна, ислягь авуртӀа, яни амалар хъсан авуртӀа, адан саваб Аллагьди вичел къачунва, гьакъикъатда Аллагь Тааладиз залумар кӀанзавай туш. Алимри лугьузва, гъил къачун хъсан я, эгер хийир аваз хьайитӀа. Ва вуна афу авуна, гъил къачуз хьайитӀа, ва ада а зиян мадни давам масабурузни гьа ийиз хьайитӀа, ва гъил къачумир, адан вилик пад кьуна кӀанзавайди я. Вуна гьалалвал авуна, афу авуна, гъил къачуна, хъсанвал низ ийизва, хъсанвал чидайдаз ва хъсан жезвайдаз, пашман хьайидаз. Хъсан мусурманди гьалалвал гузвайди, гъил къачузвайди, вичин гьакъинлай гъил къачузва, къияматдин юкъуз Аллагь Таалади вичин гунагьрилайни гъил къачудайвал. Вучиз лагьайтӀа хъсан кӀвалахриз хъсан эвез гузвайди Аллагьди سبحانه وتعالى, Рагьман сурада лагьайвал. Ва лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичин нефсиниз килигна къисас къахчудай тушир вичиз зиян гайибуру. Анжах Аллагь Тааладин гьахъар чӀурурла, шариат чӀурурла, гьа чӀавуз хъел къведай тир. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз гунагь авачир кьве кӀвалах вилик атайла, рагьатди гъиле къачудай тир. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, вич Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патав гваз са инсан атана Пайгъамбардин кӀвализ къвез кӀан хьана, ихтияр къачуна. Гьа чӀавуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана: и кас вуч пис кас тушни лагьана. Ахпа кӀвализ атана Пайгъамбардихъ галаз рахадайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хъуьтуьл рахана адахъ галаз. Ам хъфейла кьулухъ Аишади رضي الله عنها ажайиб хьана хабар кьуна: я رسول الله, вуна лагьай тир, ам вуч пис инсан тушни. Амма кӀвализ атана рахадайла вун хъуьтуьл рахана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم икӀ лагьана: я Аиша, виридалай шар инсан ам я, мецикай, гъиликай саламат туш, архайин туш. Яни мусурмандикай эмин хьана кӀанзава, архайин хьана кӀанзава хьи, мецикай, гъиликай зиян хкӀадач лагьана. Яни мусурман халкьдин арада гьа гьакӀа хьана кӀанзава ва халкьди фикирна кӀанзава хьи, мусурмандикай, идикай зиян хкӀадай туш. Яни гьакӀа хъсан ахлакь аваз хьана кӀанзава мусурман. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ам пис инсан я лагьана ахпа хъсан рахунин мекьсед, гьадаз ахлакь лагьана, гьам диндин дават я ва гьакӀани гьадахъ галаз хъуьтуьл раханва хьи, гьам пис инсанди мадни зиянар хгун тийидайвал. Лугьузва Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلمдин хтул тир Гьусейна вичин буба Али ибн Аби ТӀалибавай хабар кьуналда, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم межлисда гьихьтин инсан тир лагьана. Лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьамиша чин ачух, хъуьруьн авай инсан тир. Рагьат ахлакь авай, хъуьтуьл, кьилиз къван хьтин векъи рикӀ авайди тушир. Гьараяриз, ванар хкаждай инсан тушир. Фагьиша, адабсуз, ахлакьсуз гафар, амалар гвай тушир. Инсан гъалатӀ хьайила, инсанрин вилик айибариз, масабур русвайна биябур ийидачир. Гьелбетда, гунагь кӀвалах акурла, ада лугьун ийизвайди я. Я вирида санал лугьуда, я тушни къерехдик лугьузвайди. Вучиз лагьайтӀа вичи лагьанвайди Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, гунагь кӀвалах акурла, гъиливди акъвазар ая, жезвачиз хьайитӀа мецивди, жезвачиз хьайитӀа рикӀивди, яни рикӀиз кӀан жезвач. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, яни айибардачир, русвайдачир лагьайла, яни хъсан кӀвалахар пис я лугьудачир. Гьелбетда, пис кӀвалахар пис я лагьана лугьузвай тир. Ва я гъил кӀеви мискьи инсан тушир صلى الله عليه وسلم. Вичиз иштягь тухун тийидай шей такур кьасардай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم герек атайла саданни адакай умуд атӀудачир. Пуд шей ада терг ийидай тир: гьуьжетар, спорар, герексуз мал-девлет пара харж авун ва вичиз талукь тушир гьар са гаф, гьар са амалдикай дуьнья ва ахиратдин гагьдай тир. Инсанрин пуд шей тергдайда. Инсанриз тегьне авуна, русвайна айибардачир. Яни гунагь кӀвалах акуртӀа, лугьузва гьа, айибдачир. Ва маса инсанрин гунагьар винел акъуддай тушир. Яни асгьабривай хабар кьадачир, флан касди вучна, ада вучна, ида вучна лугьуз. Ва рахадайлани анжах вичиз хийир авай, саваб авай шейин рахадай тир. Ва межлисдал Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم рахадайла асгьабияр вири кис жедай тир, на лугьуда абур кьилел къуш ацукьнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم акъвазурла, асгьабияр ахпа рахадай. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са шей лагьайла, гьадан вилик пад ягъана чпин гафар лугьудачир асгьабийри. Ва адан межлисдал сад рахадайла, вирида гьадаз яб гудай та ихтилат куьтягьдалди. Ва ихтилат ни башламишнаватӀа, гьа гьадан ихтилат куьтягь жедалди муькуьбуру яб гудай. Яни исятда чаз аквазвайвал, сад рахаз-рахаз муькуьдни рахазвайди. Ихтилат куьтягь тавунваз ви ихтилат кьатӀзавайди. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичин асгьабийриз ахьтин тербия ганвай хьи, сада садаз гьуьрметзавай тир, гьатта рахадайлани. Межлисда асгьабияр хъуьредайла, Пайгъамбардини хъуьредай тир, عليه الصلاة والسلام. Гьа гьабур ажайиб хьайила, Пайгъамбардини ажайибвал ийидай. Асгьабийри Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ахьтин гьуьрмет ва Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, межлисдал ахьтин гьайбет авай тир, дуьньяда авай пачагьрилай пара гьуьрметзавай тир. Ва асгьабийри суал гузни кичӀезвай тир. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда аят авайди я, яни суалар гана ахпа амал тавуназ хьуй, къиямат юкъуз жаваб гана кӀанзава. ИкӀ Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, гьайбет авай тир ва адаз гьуьрмет ийизвай тир. Паталай са къариб инсан атайла, гьада икӀ чӀехиз адаб аваз, гьуьрмет аваз ийидачир. Амма Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, сабурдай гьада, гьада гузвай жуьре суалар ва сагьабийризни къерехдай гьахьтинди атана кӀан жедай. Чпивай суалар гуз жезвач, и патакай атанвайда гудай тир ва чпиз чпини яб гудай, хийир къачудай. Яни мисал патал, са сефер Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, физвай чкадал къун акъвазарна. Яни има патав гвай чӀехи сагьабийриз ийизвай кӀвалах туш, Мединада авай, ам къерехдай атанвайди я, чин тийизвай. Эдебар авач ман. Къуна Пайгъамбардиз лугьузва хьи, ваз Аллагьди ганвай илимдикай зазни чир ая. Ва Пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, куьрелди гьадаз бязи шейэр чирзава. Яни им вуч эдебсузвал я лагьана лугьудачир Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Ва Аль-Гьужурат сурада Къуръанда аят авайди я, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ванцелай куьне куь ван хкажмир лагьанвайди. Куь амалар квез гьич хабарни авачиз вири пуч жеда. Ва асгьабийри Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ванцелай ван хкажзавай тушир. Ва лугьудай тир Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, межлисдал сада са шей герек хьайила, игьтияж хьайила, гьадаз куьмек ийидай. Ва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, анжах хъсанвалзавайдан тариф ийидай тир. Гьелбетда, яни виридан тариф ийизвач, бязи асгьабийрин тарифар авунвайда, адаз чизва хьи, гьам тарифдикай адаз зиян жезвач. Амма тахьайтӀа чина тариф ийидай шей туш, адан далу хана лагьай чӀал, адаз зиян жезвайди я. Яни инсанди вичи вич хъсан гьиссна, вич Аллагьдикай кичӀе амалар пара авай са инсан хьиз хьана, кьулухъ ядай шей я. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, вилик сад рахадайла, са чӀавузни ада ихтилат кьатӀдай тушир. Эгер гунагь рахазваз хьайитӀа, акъвазарна, ам гунагь я лагьана хабар гудай тир. Эгер акъвазар тежезвай инсан яз хьайитӀа, къарагъна фидай тир. Яни гьанал акъваздачир ам, صلى الله عليه وسلم. Лугьузва Абдуллагь бин Аббас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, виридалайни гъил ачух инсан тир лугьузва. Ва Рамазандиз лап гъил ачух жедай тир. Жабраил малаик къведай тир ва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьадаз Къуръан кӀелдай тир, гьада гьам проверка авурай лугьуз. Жабраил малаик атана хъфейла, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, лап гъил ачух жедай тир, ахъайнавай гарцелайни гъил ачух тир, صلى الله عليه وسلم. Ихьтин гьадисрилай къачуна алимри лугьузвайди я, Рамазан атана, кьве шейиниз гзаф фикир гана кӀанзава: Къуръан пара кӀелун ва садакьа тӀуьн гун. Кесибриз тӀуьн гайитӀани, сив гвайбуруз ифтарар гайитӀани, пул садакьа гайитӀани, закат акъудайтӀани, илим пайиз хьайитӀани ва насигьат кӀан хьайитӀани, гьадални мискьивалзавач. Абдуллагь бин Аббас вуч лагьанай, Аллагь Таалади ахъайнавай гарцелайни Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьадан гъил гьакӀа ахъай тир, ачух тир. Гарцин мисал гъанва хьи, яни Аллагь سبحانه وتعالىди и гар ракъурзавайди хьи, цавара авай цифер инихъ-анихъ фена, марф къведайвал. Марф атайла, гьар са шей акъатзава, берекатар пара жезва. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьадалайни гъил ачух ва берекатлу инсан тир, عليه الصلاة والسلام. Лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, им пакагьан къваз амукьай лагьана вичин вич патал са шейни тадай тушир лугьуда. Амма хизандиз, аялриз гьелбетда тазвайди Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, са йисан продукт тадай тир. Бухаридин гьадис я. Лугьузва Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه, Пайгъамбардин патав عليه الصلاة والسلام са инсанди атана, вичиз са шей це лагьана. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, зав гвач, амма базардай фена къачу, за вахкуда ам. Яни буржуник къачу, адан бурж базардал за вахкуда лагьана. И чӀавуз Умар ибн Хаттаба икӀ лагьана: يا رسول الله, Аллагь Таалади ви хиве тунвач кьван лагьана ваз авачир шей. И гаф лагьайла Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام хуш атанач. Патавай са ансар сагьабиди лагьана: يا رسول الله, ваз кичӀе жемир, вуна харж ая, Аршдин Раббиди ваз хгудайди я, тӀимил жедай туш. И ансардин гафарикай хуш атана, хъуьрена икӀ лагьана: بهذا أمرت. Гьа гьикӀа заз эмир ганвайди Аллагьди سبحانه وتعالى. Яни жедайвал, хъсанвал авун. Са дишегьли сагьабиди лугьузва, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام вичи савкьват яз, гьадия яз хурмаяр гъайила кьабулна ва вичин са капаш ацӀай зинет ва къизилар гана лагьана вичиз عليه الصلاة والسلام. Бухаридин гьадис я, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са шей пишкеш авурла савкьват яз кьабулдай тир ва савкьват гайида савкьват хгудай тир. Я вич хьтин, я гьадалайни еке. Вучиз лагьайтӀа гьадисда лагьанвайди я: تهابوا تحابوا, сада садаз гьадия, савкьват це, сада сад пара кӀан жедайвал. الحمد لله, идалай кьулухъ чун агакьнава 348 лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьаядикай. Кьве гьадис я авайди. Гьая чӀехи дережа авай са хесет я мусурманрин ва Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай хесет я. Ам имандин са хел я. Гьадисда атайвал, гьая вири хийир я. Пара ятӀани, тӀимил ятӀани, анжах хийир я. Гьаяди мусурмандиз Аллагь Тааладиз тӀаатиз куьмекзавайди я ва гьакӀни гьарамрикай, чиркин, фагьиша амалрикай яргъал хьун, гьа кардиз куьмекзава. Гьа гьая квахьназ хьуй, инсанар гунагьриз аватзавайди я ва пис ахлакьриз аватзава. Бухари ва Муслиман гьадис я, Абу Саид аль-Худри лугьудай сагьабиди лугьузва, رسول الله صلى الله عليه وسلم акьван гьаялу тир вичин кӀвале авай рушалайни. Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام са шей кӀан тахьайла, чинлай чир жедай тир, рангар дегиш хьайила. Арабри гъидай мисал тир, флан кас, яни пара гьаялу инсан я лугьуз кӀан хьайила, кӀвале авай жаван, яни цӀийиз гъуьлуьз гудай хьтин жаван рушалайни гьаялу я лугьудай. Ва арабриз адет авай тир, са кьадар чӀехи хьанвай рушар кӀваляй пара акъуддай тушир абуру. КӀвалин къене гъвечӀи вичин комнатада жедай тир. Гьатта мугьманар атайлани а рушар аквазвай тушир, абур регъуьла гьана гьахьна чуьнуьх жедай тир. Яни жаван рушариз гьатта дишегьлийрикайни регъуь жезвайди я. Амма чи девирда ваз аквада рушар итимрин чинай агъуз экъечӀиз. Я гьая амай туш, я гьуьрмет. Алимри лугьузвайвал, идаз вичин себебар авайди гьа. Диндикай яргъал хьун, итимрихъ галаз, гадайрихъ галаз акахьун, гьижаб Аллагь Таалади эмир гайивал алукӀ тавун ва Европа исламдин душманрин адетриз килигун, гьабурун хесетар кьун, гьабур мисал чешне кьун ва маса ва маса себебар. Аллагьди вичи саламатрай. Садни, стхаяр, ихьтин гьадисар пара ава ман, и гьая хъсан амал, ахлакь я лагьана. Ва гьая гьикьван пара хьайитӀа, гьакьван хъсан я лагьана. Са сагьаби авай тир, пара гьаялу, адан стха адакай пис рахазвай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, кямир, гьая вири хийир я. Лагьай чӀал туш гьа, гунагьар акурла, яни вун гьаялуди я, рахун тавуна акъвазун, ва вун рахана кӀанзавайди фарз я. Гъиливди акъвазарна кӀанзава гунагь ваз акурла, жез хьайитӀа, жезвачиз хьайитӀа, меселди тахьайтӀа, рикӀивди. Ва гьакӀни чир хьухь, кьве касдивай шариатдин илим къачуз жедай туш. Такабурлувал авайди ва гьая ава лугьуз суал гун тийизвайди. Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьудай: Аллагьди регьимрай ансар дишегьлияр, Медина агьли. Гьакьван гьаялу ятӀани, динда факъигь хьаналда, суалар гуз Пайгъамбардивай илим чирнава, عليه الصلاة والسلام. Яни и гьадисрай вирида чаз чир жезва хьи, гьаядин асас мана, аламат, адан лишан вуч я? Гьарамрикай яргъал хьун. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.